Jotono dipor kaham tei lamsogo ani kwtal vlog o haino hai. Tabuk hinkhe watermelon chanai, eko phekagwi se paikha. Hinkhe kwchak wng tongo naidi pura thoknai mole. Hinkhe tabuk chai nai tongmani do kwtwi wngo omo pura twimani twimani chai ma tongkha ang. Hinkhe yang satung bo tongo, hinkhe chai rikha. Ani logi ni phaijak bwla hinkhe bo twi phaikha bwsla hinkhe watermelon hinkhe aswk thokjago o bagwino bo twi phaio. Phaikha hinkhe no twi phaio da. Hinkhe tabuk hinkhe borok khaito kwrwi dara songno oro thangjak. Bini dol bai bo phaimani. Hinkhe papa bo chai tongkha. Thokjago bo mar khaina ani papa hinkhe watermelon hinkhe thokjago. Chai tonglaio chwng masangnwi. Hinkhe tairok hinkhe to nogo kwrwi. Ani logi ni bo kwrwi. Bo phaijak tokhono dara songno oro thangkha berainani. Obo tei naiko bini bwslano bo chwraino bo. Chalok ka, osi chalok di, kasika di thani. Kasika di thang. Bo hamjago hinkhe mar khaino. To tubui ma phaikha loge loge no. Omo hinkhe o vlog hinkhe wngkha bisi kwtalni poila Boisakni video se omo. Hinkhe o thangnai video, last video o kisa video kolok wngo hinwi. He, he, ki khai baba, he, oble, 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 salom, oble. Khe 4ta baji tongo, naidi kolom mani kisa tukuna sing song tongha. Tabuk se nokora rok thango, dara song phaikha, chok nangnai rok, butung nangnai rok phaijak, hwnkhe ba borok thang phaikha, hwnkhe manwi rok buka, twi rok khoka, teisa khe ani logi ni bo phainai, mangso rok kwlangwi, norok songmani rok phunukjak, omo hwnkhe bo bo thangkha, butung nana phaimani ani logi ni hwnkhe. Hwnkhe tabuk khe ang tamo mui song tong norok nai naidi. Hwnkhe nograi rok bo thang paikha. Kusia songwi tongo ani papa ni bagwi, o kusia hinkhe kumui togwi rwphaimani. Haino mangano tubui rwphaio. Rang rwna nangya hino masa twi rwphaikha chini bano kusia romani bo. Hwnkhe ijang khai to tamo hinwi tei phone khan ani logi ni bwsai thangkha maikha aswk mairok chamaliya bo kisa chai thangkha dophar kaphra hwnkhe ijang khe aro mui to bara bwtwi rok kwrwikha hwnkhe songjaknai tongkho mui. Rok khoka manwi rok khobaikha dara song bo jotono chok rok nungnai chok nungwi butung nungwi bo thangbaikha chok khai to boto mani hwnkhe boto khai se mani bo butung nungwi phimani thangbaikha borok khe tabuk khe. Ang manwi rok khobai tei rok khobai kha ta. Bisi kwtalni. Tabuk khe ani chwraino Anganwadi school o twi phaijak. Bono bo oro laisuri pori sinai. Nogo hinkhe kisa phano poriya hinkhe o bagwi khali hinkhe bono borti khai rwnai taklai hinkhe boyos bo aswk wngya kho. O bagwi taklai school o borti rwliya o Anganwadi school o se borti riwi bono pori sinai bini yong bo master hinkhe bo o jaga se didimoni. Porina soya nogo hinkhe kisa phano o bagwi no o jaga o ma tuo. Jengnai satro rok nanai, bwswini satro. Omorok khe tabuk school thana bagwi tei masa no naising tongo. Darani bwslano obo khe baini bwsajwk. Omo khe ani kakani bwsajwk, ani ayangni bo khe ang bai tongwi porinai. Hinkhe bono school o borti khai rijak. Borokni khe school dress kwrwi kho, sup rijak maya kho. Hinkhe borok first tini school thangmani khe. Tabuk khe ri subri phaimani eko ri kotor kotor rokno kolok rokno rawi nai subrimani subri phaio. Chini oro khe tini no puila watwi phai tongo, watwi phaiya buino yang khe watwi phaio chini hwnkhe phaiya hin tongma tini khe phai rwkha mar khaino nobar bai watwi bai khe tabuk kisa kom wngkha hai phano thaising khe teibo mar wngjak watwi nobar. Oi. Au. Watwi phaiwi sal thanda wngma bai ri kutung rok se ma chum lai kha chwng khe kwchang jagwi nai. Obo khe Susmita kakani bwsajwk, hwnkhe obo khe ani papa, bo khe ri kutung chumna soya, jesa kwchang phano bo ri kutung chumya. Tele. Omo khe Susmita no frock pai rw phaimani, go ojon chagya hinwi kisa sukrugwi kotor khe subrimani ojon da wng hinwi chumrwi naimani. Nodi mwchang hinwi nai, yang khe bo watwi phaimani nokhola kochogwi tongkha mar khe naidi, bwswk watwi kwbang phai khna, takhon se kisa kisa phai tongkho, phaiya phaimani ba kwbang kheno watwi phaikha tini khe. Tabuk khe mui kwthwng rok bo kai makha pura. Hinkhe tini khe dress manwi nai Susmita chumui thangkha school o. Tabuk bini dol bai malai ri rohornai, hinkhe chwng bo Anganwadi school o chwraino twi tongo. Chwng thatino bono bo twi twlangkha. Hinkhe school time chwng ya kho. Bini dol bai malai ni hinwi phai tongo chwng bai baksa. Hinkhe center thana phaio kokoi. Kokoi bo school thanai center o. Baba bai thangnai. Baba bo thangnai. Baba bo thanai, ani papa bo. Tumo bo. O dekho. Oi dekho. Wanjwi kok rok man thangkha ani kokoi bono. Bangla kok man thangkha. Tei nang nai tui. Koi jaibo ekhon? Tumi koi jaibo? School life hindi. School life. School jaibo. Gari, gari, gari. Le. Ha? Sena bele. Khichuri lai phaikha, no kokoi. Leng khana baba, khichuri lai phaikha nang. Oke, kudu hamya, sa kudu hamya bo. Je bang ma bo are khe. Tabuk khe school ni kiphil laikha chwng masaknwi bo tiffin bai khichuri bo twi phaijak chini nok lama. Hinkhe tini teisa school o thanglai tongo chwng. Ani chwrai bo thangwi tongo, bini toi bo thangwi tongo, ukologo bo bini toi khe. Kwrwng bo tere nainai tabukno. Kwrwng bo nainai, lekha bo porinai. Lekha pori kokoi? Yong phurung khe pori do. Bo thangna khe lekha pori. School suti yang phailai kha. Oi, oi. School suti yang phailai manai di school satro. Uko angka mobile.